Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kelurahan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah menggelar Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sekaligus Baayun Maulid di Masjid Jami Al Misbah, Jalan Sungai Baru atau Kampung Ketupat, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 22 Oktober 2022. Kegiatan Baayun Maulid ini pertama kalinya dilaksanakan di Kelurahan Sungai Baru hingga mendapat sambutan yang sangat antusias dari warga. Kelurahan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah menggelar Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sekaligus Baayun Maulid di Masjid Jami Al Misbah, Jalan Sungai Baru atau Kampung Ketupat, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 22 Oktober 2022. Kegiatan Baayun Maulid ini pertama kalinya dilaksanakan di Kelurahan Sungai Baru hingga mendapat sambutan yang sangat antusias dari warga. Peserta Baayun Maulid ini kada hanya balita wan kakanakan, namun didapati pula lanjut usia. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, wayah takuni Prima TV, berharap tradisi Baayun Maulid ini terus dilestarikan karena merupakan warisan budaya turun-temurun di Kalimantan Selatan. Selain itu, terdapat nilai-nilai spiritual yang bisa diambil dalam Baayun Maulid ini. Sekaligus acara Baayun yang dilakukan oleh di Kelurahan Sungai Baru, tepatnya di Masjid Jami Al Misbah. Nah, mudah-mudahan tadi diawali dengan syair-syair Ar-Rubai, syair Al-Barzanji, dan kemudian tadi salat pengajian sejarah Quran, kemudian lanjutkan sambutan kami mewakili Bapak Wali Kota. Yang intinya kita menghimbau agar masyarakat kita selalu, ya, meneladani Rasulullah sebagai uswatun hasanah, dan mudah-mudahan kita doakan apa yang kita hajatkan, diharapkan oleh masyarakat di sini tentu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan menjadi semuanya akhlakul karimah, apa yang kita inginkan, Banjarmasin beriman, barasih wan nyaman, itu diikuti oleh seluruh lapisan masyarakat. Jadi lingkungan kita bersih, hati kita bersih semua, dan mudah-mudahan kita berakhlak mulia semuanya. Sementara itu, Gusti Bastania, salah seorang peserta Baayun Maulid, mengaku kada supan menjadi peserta Baayun Maulid walaupun umurnya sudah 72 tahun. Gusti Bastania berharap tradisi budaya ini bisa terus dilestarikan. Gimana perasaannya, Bu, ada kegiatan seperti ini? Keluar ikam kan, gambar di dalam tadi baju mirip ikam tuh. Tinggal masih lain tinggal. Kan warga mana? Tinggal-tinggalnya. Kenapa, Bu, jadi mau tempat lain? Baru pertama kali kah pian?